bajzel. Idzie chłop bez Częstochowa, bo to piekarach było, a sam ci na jednej chałupie srogi i farbisty szyld, na którym stoi: burdel u Urszulanek. Kuko zazierał taki uproszczony, gdzie medykuje. No dobra, wlejza. Jak pomyślał, tak zrobił. Wlos rań, nie srogie pomieszczenie na prąb dźwierzy. Kole dźwierzy urna. Szklany taki kaslik ze napisem: chcesz seksu? Wciep 50 złotków. Idzie dalszy, następna izba, direkt Józef fajnisto kastla ze napisem: chcesz super seksu? Wciepnij rań 100 złotków. Omedichował deczko, ale wciepi, wlos rań. A sam kolejno izba, Józef prąb dźwierzy, kista i napis: chcesz naisto totalnego seksu i 100 pierońskiej ekstazy? Wciep 200 złocioków rań. Odezwali się w nim unakę. Won te szkruple Józef zdziebko poświęcił, ale wciep te 200 złotków i w los. Tela, co te roski znocie blank są na drodze, a dźwierze się za nim wartko zaczaśli. Ubejrzał się tak do zadku, a tam na ścianie jeszcze fajniejszy szyld: Razinku, chopie, odstołeś wydupczony bez nasze szwestery Urszulanki.